All right, everyone. So welcome to this week's GYMSTREET special webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のスペシャルウィークリーウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, as you can see, we're going to have our regular starter webinar, which is particularly aimed at beginners who want to learn about GYMSTREET from the get-go. ご覧の通り、本日は通常通りのビギナー向けの情報を主としたウェビナーをお送りしたいと思います。However, since we also have some exciting news to share, I'm also going to include an update session towards the end. ですが、新しいエキサイティングなニュースもありますので、本日のウェビナーの最後らへんに、新しいニュースを共有したいと思います。Now, at the beginning of the week, we had announced that our ImmersiveX CEO, Mr. Jordan Markov, would attend our webinars this week. Unfortunately, something happened, so he had to postpone this, and we will let you know when we're going to make up for this special webinar together with Jordan Markov. 本日はジョーダン・マルコフさん、IMFX の CEO が参加する予定でしたが、申し訳ないのですが、これは延期となってしまいました。これがいつに延期できるかについてはまた、後日お伝えします。Yes. So he would have loved to join us this week, and he sends his apologies that it didn't work out, but there was something really important that he definitely needed to take care of, and therefore he had to skip this week. And we're planning to make up for it 2 weeks from now. 本日はどうしても参加したかったとジョーダン・マルコフからのメッセージが届いていて、ですがどうしても来れない理由があり、2週間後にまた参加したいと考えています。All right, but now let's get started into our presentation for the beginners among you. では本日の、ビギナー向けのプレゼンテーションを、開催したいと思います。So at GYMSTREET, at some point we came up with this tagline here, the easiest way to experience finance. And by the end of this webinar, you are going to understand what it is that we mean by this and what we will have to offer to you with our Metaverse. 私たちジムストリートではこのようなキャッチコピーを持っています。金融を体験する最も簡単な方法と言っていますが、これがどういう意味なのか、これからご説明します。そしてまた、メタバースが、私たちのメタバースでどのようなサービスを提供できるのかお伝えいたします。Now, let's begin by building some context here. では、まずは、裏のどのような事情があったのかからご説明いたします。Depending on your age group, so me, I am in my early 40s, and I can somewhat still remember the good old days when doing your banking business still looked like this. 皆さんの年にもよりますが、今まではこのようになっていました。私はまだ40歳前半ですが、昔の銀行ではこのようなスタイルでした。But yeah, since we also have a black and white picture here, this is also a memory that's already slowly fading in my personal memories. 白黒の写真からも分かる通り、私の記憶でもだんだん遠ざかってくる昔のスタイルでした。So nowadays, everyone is pretty much used to doing your day-to-day banking operations, such as making bank transfers. You will most likely be doing it via online banking. ですが、今では日々の銀行のサービスをオンラインバンキングで行うことが通常となっています。Now, while I love doing, online banking, it makes things so much easier. It saves you lots of time and hassle. There is still one advantage to the good old days. 私もこのオンラインバンキングは素晴らしいと感じていて、時間と労力をたくさん削ってくれる楽なサービスだとは感じていますが、私にも一つだけ難点があると感じています。And that advantage, you can already tell, I'm sure, is right here. It's the people. その本来のスタイルにあった利点というのが、ご覧の通り人々です。So even though online banking does save us lots of time, it does make things a lot easier. What's lacking is the personal contact that we also, like and value a lot as humans.
オンラインバンキングは楽ですが、このような人と人の、コミュニケーションが、取りづらくなってしまっています。And that's already the first link here towards the metaverse that can bring back that experience into the online world. これがまずはじめにメタバースでの利点の一つとなっています。オンラインバンキングでは、提供することのできないサービスを提供することができます。Now, here's yet another example. ここでまた別の例です。That's a screenshot of a website called Alpaca Finance. That's one of our business partners that we work with together to offer you decentralized finance products. こちらはスクリーンショットですが、アルパカの、ウェブサイトのスクリーンショットになっています。アルパカファイナンスは私たちの DeFi 製品を取り扱ってくれています。Now, you may have heard about DeFi, which is short for decentralized finance, and you're coming to their website here, Alpaca Finance, to check it out and to see how you can also take advantage of the high interest rates that one can earn here for depositing their cryptocurrencies. DeFi というのは分散型金融の略ですが、こちらで皆さんも、高い年利で仮想通貨を、預け入れることができます。Now, Alpaca Finance, it's an awesome platform. They have many great products to offer for you to earn high interest rates. However, for someone that's completely new to this, it's very daunting and you will get lost here not knowing how to get started. アルパカファイナンスは、素晴らしい製品をたくさん取り扱っていて、とても魅力的なサービスを行っていますが、どうしてもこれは初心者にとっては、迷子になってしまう難しい世界にもなっています。And now again, coming to the metaverse, we are now able to deliver a whole new customer experience. ですが、それがメタバースでは、完全に新しい、全く新しい、カスタマー体験、経験、顧客体験を提供することができます。So instead of looking at the website flat, not knowing what to do, you can now dive into it via virtual reality. And like in the good old days when you were walking to the banking branch, you can actually talk to someone, ask them questions, and they are here to introduce you to the products and help you get started. 現在のオンラインバンキングでは、オンラインバンキング、こちらのアルパカファイナンスのウェブサイトでは、初心者にとっては全くわからないと感じるところが、メタバースでは VR を使ってまさに昔のように社員とコミュニケーションを取り、より密接に情報を得ることができます。And all of this is happening via virtual reality. So you're still enjoying this from the comfort of your home. そしてこれらすべてが VR、バーチャルリアリティを使って行われていますので、皆さんは、お家から家から参加することができます。So if we take that recent example, where would you prefer to be convinced if you wanted to get started with decentralized finance? では、DeFi 金融に参加、開始するには、皆さんはどのようにして始めればいいのでしょうか？ Would you rather come to a website where you're completely alone, there's no support, and you get no clear instructions? わかりづらいウェブサイトがいいでしょうか？ Or would you actually prefer to put on your VR glasses, dive into the virtual world, come inside this website, so to speak, where you have people around you, employees who you can ask and who are there to help you? このような明確なアドバイスのないウェブサイトよりも、バーチャルな世界に飛び込み、実際にこのウェブサイトの中に入るという形で、社員に直接話しかけることができたり、より明確な世界の方がいいのではないでしょうか。And that's what you get here at GYMSTREET, the financial district in the metaverse, the place where you can experience finance instead of just, looking at it and getting lost. これが私たちの製品、サービスの一つで、メタバースの金融街により皆さんはまた金融を経験することができるようになります。And as you can see here on this picture, this is
like a bird's eye view of our virtual world as it's going to look. And you can already imagine yourself with your own personal avatar, virtual avatar, that you would be walking around here and you can enter these buildings. And in each building, it's kind of like a branch from different websites, but you can go in there and there will be others whom you can ask questions and who are there to help you. こちらは私たちのジムストリートメタバースの図上からの図ですが、ここで皆さんもパーソナルアバターを使い建物に入り、店舗に入り、それぞれの、サービスアバターまたは別の人と話し合い、実際にコミュニケーションを取ることができます。And here we can now see the building where we just had a look at the interior a few slides ago. That's what it looks like from the outside. So all our business partners, they get their own individual unique building designed by our metaverse experts to represent their brands in our metaverse in the first financial district. こちらがインテリア、実際の店内の様子になりますが、先ほどお見せしたのがそれになりますが、私たちのビジネスパートナーはそれぞれ一つ一つユニークな建物を彼らのブランドを代表する建物として、持つことができます。And here you can see that we have already started to establish quite a few business partnerships who have joined our metaverse. こちらが私たちの世界初の金融メタバースで、パートナーシップを結んでいる企業の、例です。一部です。And if you would like to get a first sneak preview to get an impression what our virtual world is going to look like, you are happily invited to come to our YouTube channel where you will find this GYMSTREET Metaverse VR showcase playlist. And it consists of a bunch of like 30 seconds up to 1 minute short video clips with animations of our business partners building in our virtual world. 私たちのバーチャル世界の未来についてもう少し垣間見たいなと考えている方は、私たちの YouTube チャンネルから VR ショーケースという、プレイリストから1分前後のアニメーションがいくつか投稿されています。But now, to show you that we're not talking about this, this is not something that we are intending to do. Here we have a first Metaverse VR demo for you to show you that we are actually capable to deliver what we are talking about here. そしてこれまでの私の話がただの机上の空論ではなく、すでに開発が進んでいて、実際に実現可能なものであるというものをお見せするために、こちらは私たちのメタバースのデモになります。So, here we can see one of our metaverse experts wearing the VR glasses and look at the picture next to him that's showing you what he is seeing inside the glasses. こちらは我々の社員が VR メガネを使って、そして右側に彼が見ている世界が映し出されています。So, can I turn down the volume here a little bit? No, I can't. We're not hearing anything. You're not hearing it? No. Ah, that's interesting. Okay. So we are right now here seeing the outside city view of the virtual world. 今現在街の外観をお見せしています。And as this is still a prototype version, you can see that the people and cars and things, everything is still static, but of course later on it will be completely interactive. 今現在はこのバーチャル世界はプロトタイプであり、そこに存在する車、人々が静止しているようになっていますが、もちろんこれらはこれから改善されます。And here we're now inside of that vault building where we have already seen it a few slides ago as a picture. そしてこちらが、先ほどのスライドでお見せしたボルトの建物の内部になります。Again, imagine you can actually come inside here and ask these employees to explain to you how their products work. 皆さんも想像してみてください。また、このような世界で皆さんも店内に入って実際に社員と話しかけることができます。
And you can see he's even able to take a selfie in the metaverse. ご覧の通り彼はメタバース内で自撮りをすることも可能です。And here he is checking out his own dashboard statistics. ここでは彼はダッシュボードの統計をご覧になっています。閲覧しています。All right, well then let's move on next to the finance products that our business partners are going to offer via the virtual world. There are also some products that are already available for you today to become a part of our metaverse. では、私たちのビジネスパートナーが提供する金融製品の他に私たちがすでに提供できるこのような金融製品が整っています。Now, to begin with, we have virtual land for sale that allows you to actually become a landowner in our virtual world to own a piece of it. まずはじめにバーチャル土地があります。これを皆さんが所有することで、メタバースの世界で土地の所有者になることができます。Right? And next to that, there's also a virtual miner that you can attach to your land and that will then immediately start generating real rewards for you that you can actually put to use in our metaverse or save it for later or sell it on the exchange, whatever you prefer. そして次にバーチャルマイナーが報酬を生み出すことができます。この報酬を皆さんは売買したり、またステーキングするなどの使用方法があります。And now, on the next slide, I want to emphasize a little bit the virtual land to help you understand the value that's actually in it. 次のスライドはバーチャル土地の価値をもう少し強調したいと思います。Now, if you were to go out there and start doing some research, you're quickly going to find out for yourself that virtual worlds, that we're up to a new trend, and these virtual worlds, there's more and more demand and more people who want to gather here and also own a piece of these metaverses. 皆さんが少し検索すると、このバーチャル世界というのが現在トレンドで、そこの土地を他の人も所有したいと考えていますし、そこに参加したいと考えている方が大勢います。But then again, to understand this, let's take a real world example to put things into perspective. より深く理解するために、こちらで現実世界の例を使ってお見せします。So we like to use the city of Dubai as an example here because this is a very impressive city that has grown enormously in a very short amount of time. 私たちはドバイの街を例に挙げることをよくします。なぜならば、ドバイは短期間で発展した街の例になるからです。And right here you can see downtown Dubai, what it looked like 20 years ago and today. こちらの写真では、ドバイの中心地の20年前と現在の様子があります。Now, if you know that this is what it looks like today, would you think that owning a piece of land right here in downtown Dubai is now more valuable than it was 20 years ago when there was merely desert? 現在のこの様子を知った上で、この土地の価値は今現在20年前よりもはるかに高くなっていることが想像できます。And if you were offered the chance to time travel back into the year 2000 and you were offered a piece of land here in the desert, would you take on that opportunity, knowing that later on this is where downtown Dubai would come into existence? 20年後、ドバイがこのような発展を遂げることを知った上で、もし20年前にこの土地を購入するチャンスがあったならば、皆さんはどうしますか？ And do you believe that those who actually took that chance back then, that they made a good deal with it? 私の考えでは20年前にここの土地を購入した人は、たくさん儲けることができたと思います。
And now if we take this real world example, and you can use any place like this. There's, if you would take Tokyo in Japan, for example, I'm sure it's the same thing. Maybe not over the course of 20 years, you would have to go back in time a little bit further, but any big city on this planet, you can use it as an example just like this to illustrate the value of land over the course of time and how it's always going to increase. このことは他の町でも同じことが言えます。東京でも同じことが言えます。ドバイのようにたった20年で同じような急発展があることは珍しいかもしれませんが、このような大きな町であれば世界中どこでも同じことが言うことができます。それは土地の価値というのが時間とともに上昇していくことについてです。And now we take this example, we project it into the virtual world, and we are now offering you exactly the chance to secure yourself a piece of virtual land today, knowing that in a very short amount of time, and we are going to take way less than 20 years, it will grow in value because we are going to create the first financial in the metaverse here. これと全く同じことが私たちの世界初の金融メタバースでも同じことが言えます。私たちのバーチャル土地もドバイの20年とは比べ物にならないほど短い期間で急発展を遂げます。ということは私たちの土地も同じように急上昇することが想像できます。Now let's move on and talk about another example to illustrate why it's going to be a good idea or why we believe that it's a good idea to secure yourself a piece of land in our virtual world. ここでまた別の例で私たちのバーチャル土地を今所有することの価値についてお見せします。Now, I'm sure that when you walk around the city, wherever you live, you see these kinds of billboards everywhere. 皆さんも街を歩いているとこのような看板をたくさん見かけると思います。And depending on how populated a place is, advertising here is either less or more expensive for the companies who are renting advertisement space like this. そしてこれはその町の人口密度によって、その広告を出している、企業の広告費というものが上下します。Now, you've just seen our prototype video of the employee wearing the VR glasses, so you know for sure that we are absolutely capable of creating this financial district in the metaverse as we talk about it. そして先ほど皆さんにお見せした通り、プロトタイプをお見せした通り、社員の VR メガネでこのような世界を私たちは実際に作る力があります。So there's absolutely no doubt that this virtual world will come into existence. The only question is, will you be part and or even own a part of it? ということで、このような世界を私たちが実際に作り上げるというのは間違いのないことなのですが、そこで皆さんがその所有者となるチャンスがあります。Now, again, imagine 20 years ago, let's say this what we're seeing here on this picture, that's Dubai, downtown Dubai, okay? Let's imagine. And now we go back 20 years and there was only desert, and you would have been able to take that chance to secure yourself a piece of land in the desert, and now this is what it has become. And let's say that land plot right here where all these buildings are standing there, this belongs to you because you took the chance to purchase that piece of land in the desert early on. ここでまた想像してみてください。ドバイの中心地の例で20年前に購入するチャンスがあり、皆さんが今現在ドバイの中心地となっている土地を購入していたならば、このようにたくさん建物が建っているこの土地があなたのものということになります。それは20年前にそのチャンスを生かしたあなたの決断のおかげです。And now, as we start growing our population, so more and more people who are going to gather here, who are coming to the metaverse via the virtual reality to check out the financial products of our business partners,
the more it gets populated, the more people would eventually be seeing these kinds of advertisements here. そして私たちのメタバースの人口が成長するにつれ、VR メガネを通して皆さんがパートナーの金融製品に触れる機会が多くなるにつれ、この広告の価値も上がります。So again, there is no doubt that businesses will be highly interested in using these kinds of billboard ads, for example, to showcase their products to our community. そこで間違いなく他のビジネスも同じように彼らのブランド、彼らの製品を私たちのメタバース内で広告したくなることが想像できます。And again, imagine what could this mean for you if you were the owner of this piece of land. These buildings with the billboards on them, they belong to you, and business would rent that advertisement space from you. そこでそのようなビジネスが広告を上げる際に、その土地の所有者であるあなたがまた儲けを受けることができるという仕組みです。Or if you yourself are a business owner or an online entrepreneur and you would like to advertise your own business in the metaverse, of course, that's also something that you could do here. そしてまたもちろん皆さん自身がビジネスのオーナーであった場合、皆さんがここに広告を出すことも可能です。But we don't have to wait that long, so there are going to be different ways to advertise in GYMSTREET. ドバイの例と違って、ここではそれほど長く待つ必要はありません。他にも私たちのビジネスがあります。So first of all, there will be dashboard ads. This is simple as you know it. When you would enter your dashboard, there's going to be some ads space here where our business partners could place banner ads like this. まずはじめにこのようなダッシュボード広告があります。ここではダッシュボードで今現在行われているように、バナー広告を出すことができます。Next, we will have land ads on the map. And for this, I'm going to jump into our actual map in the web browser to show it to you how that's going to work. そして次に、マップに広告を表示することも可能になります。これに関しては地図上で実際にお見せします。So let's come right here. So we're now in our dashboard. And as we just said, for example, this and either up here or maybe down here, you could then find advertisement banners of our business partners. こちらダッシュボード内ですが、例えばこのあたり、この下のあたり、この横のあたりにバナー広告を出すことが可能です。But now let's have a look at the map. ではマップを見ていただきます。So as you can see here, all these blue land parcels or land plots, those are already sold and the owners have already started to upload their logos here. ご覧の通り、こちらの青い部分の土地はすでに売却済みで、その所有者がすでにこのようなロゴやブランドを表しています。Now, some of you are doing this just for fun, like uploading your favorite transformers or your coffee can here, but some are actually utilizing their virtual lands on the map for advertisement. もちろんこの中には遊びで好きなロゴを載せている方もいますが、ビジネスとして広告を出している方もいます。Now, this can of course be interesting for anyone who is already a business owner, but what about all these right here who have not yet uploaded their logo? これはもちろんビジネスを持っている方にとってはとても魅力的なお話ですが、そうでない、それ以外のこちら青い部分の土地を所有している方は何ができるでしょうか？ So there's a lot of potential advertisement space right here. And let's say you are the owner of this land plot. Would it be possible for you to allow businesses to rent your space on the map to place their business logo here for advertisement purposes, and you could earn a share of the advertisement revenue? このように膨大な広告スペースのポテンシャルがあります。そこで
ビジネスがここに広告を出したいという際に皆さんのスペースを貸すことができれば、その広告費の一部を受け取ることができます。And actually, let's take a look right here. I think it's sandbox.game, the domain. Not 100% sure though. It is. Now, the sandbox, this is a very popular metaverse that's already out there, but they are mainly focused on gaming. So this is just for fun. サンドボックス、こちらはすでに存在する大きなゲームメタバースの例です。However, they have grown to become quite popular pretty fast. And as you can see here on their map, many companies have already purchased land plots so that they can upload their logos here, knowing that many people are coming here on a daily, weekly, monthly basis and just looking at the map, and thus they're going to recognize these company logos. そこですでに大きく成長したサンドボックスでは、たくさんの企業がここに毎日、毎週、毎月、たくさんの訪問者が訪れることを見越して広告を出しています。Understand, this is advertisement, and companies are willing to pay quite a lot of money to be able to be seen in such places, knowing that many potential eyeballs are coming by here on a daily basis. このようなポテンシャルがなかなか大きいということに皆さんも、お気づきでしょう。たくさんの企業がすでに、大きな広告費を払って、このような目につく、場所に広告を出そうとしています。And then as a side note, again talking about the value, if you look at here are some people offering their land parcels for sale, and you will hardly, at least I could not find any offer below 0.6 ETH, that's Ethereum that they're using here as the currency. そしてこの土地の価値についても同じことが言えます。これらの土地で、例えば 0.6 ETH イーサリムの仮想通貨以下では見ることができません。そこを購入することができません。Now, if you look at the current price of Ethereum, you are going to find out that 0.6 is roughly $1,000. So there is no land parcel to be found here in the sandbox cheaper or at the price below $1,000. That's the lowest entry that you're getting here. その 0.6 ETH というのを検索すると、約1000ドルになります。それが最安値ですので、ここの土地を購入すると1000ドル以下で購入できる土地はすでになくなっています。And again, we're talking about a virtual world. It's nothing else, a virtual world. People are willing to spend at least, that's the cheapest land parcel you will find here, $1,000 to get a piece of land in a virtual world. このようなバーチャル世界ですでに、人々は1000ドル、数千ドルのお金を出そうとしています。Of course, we haven't yet grown to that popularity as the sandbox. So when you come to GYMSTREET, you will see that our land parcels are currently available for only $116. これはサンドボックスの例でしたが、私たちジムストリートのメタバースはまだそこまで成長が追いついていません。私たちのメタバースの土地は現在116ドルで販売されています。But always keep in mind that also the now popular metaverses, such as the sandbox that we just looked at as an example, they also started out somewhere a few years ago, and the land parcels there were also sold for, let's say, $100 that are now worth at least $1,000. And that's just the cheapest ones that you're finding there. ですが、このように今現在大きく成長したサンドボックスなどのメタバースの例もたった数年前は100ドルなどの価格で土地区画を販売していました。それが今現在最低でも1000ドルというように価格が急上昇しています。
And then one more thing to remind you of is this right here. そ In し the て、 sandbox, there's no opportunity to also attach virtual miners to your land parcel to generate rewards. So with this additional product, your land purchase over time actually refinances itself that way. サンドボックスの例ではこのようなバーチャルマイナーはありません。私たちのメタバースには報酬を生み出すバーチャルマイナーがあり、自分の価値を自分で、払うようなことにつながります。Right? So that's what makes GYMSTREET quite unique in that matter. その点でジムストリートはユニークだと言えます。Now, again, and then we're done with this advertisement example, but this is a very, very important aspect that we're soon going to add to our metaverse, and it's also going to allow you to earn a revenue share as a virtual landowner in our metaverse. 広告の話はこれで最後になりますが、メタバースの未来にとっても、このようなメタバース広告がとても大きな部分になると言えます。So we've just looked at this example of the sandbox, and what we want to show you here is that we've done some research and we found out that there's another popular metaverse here, Decentraland, next to the sandbox. They get monthly visitors up to 1.7 million people every month who are visiting their website. 先ほどはサンドボックスの例でしたが、私たちの調査では他のメタバースでディーセントラランドというのがありますが、ここでは毎月の訪問者数が100万人にもなります。Again, imagine you're a business owner. If you knew that every month potential 1.7 million people are seeing your logo on that map, would this be worth something for you to be able to advertise here? And would you be willing to pay for it? ここで皆さんがビジネスオーナーとして毎月170万人もの閲覧者がある、訪問者がある、サイトメタバースで広告を出すことには大きな価値があると、想像できます。But then these land ads, of course, it's only one way, as we already talked about. There's also going to be the option for dashboard ads and later on, and this is the most exciting part, when we release the full 3D virtual world that businesses can also advertise within here. そして今現在可能なマップに広告を表示するダッシュボード広告、これから可能なダッシュボード広告などの未来には、来年には 3D 仮想世界のビルボード広告なども可能になります。All right. And then again, just to give you some numbers, currently we have around 30,000 monthly visitors with a growth rate of 15%. So it's going to take a while to get to 1.7 million. But one more time, the sandbox has also started out like this a few years ago. そして私たちジムストリートのメタバースは今現在月間訪問者数が3万人ほどで毎月 15% の成長が伴っています。もちろんこれはサンドボックスの170万人という数にはまだ遠いですが、そのサンドボックスもたった数年前は私たちの今現在いた場所にいたということも、考えてください。And then one more very important thing for you to consider. These businesses who are paying to advertise here in the sandbox, for example, or who purchase land here so that they can put their logo, these are seen by any kind of people or those who are mainly interested in playing games. ここでさらにサンドボックスでお金を払って広告を出しているビジネスは、そこでの広告では、ゲームに興味のある方が見ることができる広告になります。Advertisement becomes a lot more valuable for a company when they know who they're advertising to, and if the recipient or the potential viewers of their ads might actually be interested in recognizing it and if it's relevant to them. このような広告は誰向けなのか、はっきりと
広告を出している側がその広告を誰が見ているのか知ることにより、その価値がとても高まります。Now, we just learned that at GYMSTREET, it's our goal to create the first financial district in the Metaverse. ジムストリートは先ほど言いました、世界初の金融メタバースになります。So we are partnering with business partners who have finance products to offer. その上で私たちはビジネスパートナーを通して金融製品を提供しています。At the same time, we are creating a community together with you of like-minded people who are coming here because you are seeking such kind of products, alternative investment ideas, decentralized finance, cryptocurrency, and so on. So there is a clear interest here for you to come to this financial district in the metaverse because you know what's there to be found here. それと同時に私たちは皆さんコミュニティと一緒に同じ考えを持った人々のコミュニティを作っています。DeFi 仮想通貨への出資など皆さん似た考えの方をここでコミュニティに集めることができます。And if you think about it, and that's why we love it so much, is that what we're creating here is actually a win-win situation for all parties participating here. ここで私たちが作っているのは、参加するすべてのグループにとってウィンウィンな状況になります。So for our business partners, it's a win because they know that they're offering their products to a community for whom it's actually relevant because they're coming here as they're seeking such kind of information. 関係者すべてにウィンウィンと言いましたが、例えばこれは私たちの広告を出すビジネスパートナーにとっては、どのような方が閲覧してくれているのか分かっている、すでにそのコミュニティを作っているということで価値があります。And then for our community, so for you, it's also a win because you know that you're coming to this financial district in the metaverse and you will only find business partners with products that are actually relevant for you. そして皆さんコミュニティにとっても私たちの金融メタバースに来ることで、皆さんが想像している通り、金融に興味のある皆さんが興味のあるようなビジネスパートナーしかいないことで、この広告も皆さんにとって興味のあるものとなります。Plus, there are ways how you can participate and also earn a share of the generated revenue. さらに、関心がある上で、さらに皆さんもそこで生まれた広告費に、参加し、広告費の一部を受け取ることができます。Now, talking of earning, let's get to the next section, the last section of our introduction presentation for the newcomers before we get to our updates. 稼ぐつながりで次のトピックに回ります。So as you can see here, there's also a way for you to not only become a landowner and earn a piece of our virtual world, but you can also build a business together with us as an affiliate. ご覧の通り、ここで私たちのバーチャル世界の土地所有者になり、バーチャル世界に参加するだけでなく、アフィリエイトを通して稼ぎを得ることが可能です。Now, don't get confused with all the numbers here. This is our affiliate plan. It's a little bit complex, so it would be too much to go into all the details here today. ここでは情報があまりに多いので、皆さんが数字に惑わされないよう、ここで全て説明するのには少し複雑です。So what I mainly want you to know is that 68% of all the generated revenue is allocated to the affiliate system. ここでは大事な要点に絞ってお話しします。大事なところは、私たちのすべての売上の 68% がこのアフィリエイト皆さんに戻っているということです。So the affiliate system is actually our main way to grow, our growth model at GYMSTREET.
このアフィリエイトシステムが私たちの成長モデルのメインなモデルとなっています。So we've just talked about advertisement quite a bit. That's also one way to grow a company. ここまで成長に、広告についてたくさんお話してきましたが、それも私たちの企業を成長する一つの手です。But affiliate marketing or network marketing, as it's also called, it's also a great way to grow and let others also, build a business together with you and earn an income as they help you grow your business. ですが、ここでアフィリエイトマーケティング、別の名をネットワークマーケティングというのも素晴らしい方法で、企業を成長させる素晴らしい方法で、皆さんと一緒にビジネスを成長させ、その過程の中で皆さんも稼ぎを得ることができるというシステムになっています。And to illustrate the power of affiliate marketing, I always like to use one example. アフィリエイトマーケティングの力を表現するのに、一つ私の好きな例があります。And that's Tupperware. それがタッパーです。Now, Sora, help me out. I'm quite sure that it's also popular in Japan, right? These little plastic boxes. Yes. So even in Japan, almost everyone either owns Tupperware and also uses it on a daily basis, or at least knows about it. 日本でも冷蔵庫に入れるタッパーの話ですが、タッパーは皆さんも知っているし、毎日使っている、という方も多いかと思います。Right? So it's these handy plastic boxes that you use to keep your food fresh in the refrigerator or to bring your lunch to work. この職場にお昼ご飯を持ってきたり、冷蔵庫に入れるときに便利なプラスチックの箱のことです。Now get this, and I want you to think about this. ここから私が言うことをよく聞いてください。Everyone or almost everyone on this planet knows about Tupperware. この世界のほとんどすべての人がタッパーについて知っていると思います。And now I want you to ask yourself, have you ever, anywhere, seen an advertisement for Tupperware? ですが皆さん、このタッパーの広告を見たことはありますか？ And yet everyone knows it. ないと思いますが、それでも皆さん知っています。And exactly that's the power of affiliate marketing, because it's the same growth model that Tupperware has been using. これがアフィリエイトマーケティングと同じ成長モデルだと言えます。Okay, and same we are doing here. So we are offering you the opportunity to advertise GYMSTREET's products to others. And as you're doing so, you can see here on this table on the left, you can earn a direct sales commission. それが皆さんに提供している私たちのチャンスです。私たちジムストリートの製品を他の方に勧めることで皆さんも直接セールスコミッションを受け取ることができます。Now, beyond the direct sales commission that you can earn for your via your own activities, you can also participate in various pools and bonuses by meeting certain criteria where you will also earn a share of the worldwide generated revenue beyond your own team structure. このように自身の働きで受け取れる直接セールスコミッションもあります。さらに条件を満たすことで世界中の売り上げに参加することができる、こともできます。And one of these bonuses that we have is our global line that is particularly interesting for everyone because it actually allows everyone to earn a commission, again, from everyone else who joins after you. そのようなボーナスの一つにグローバルラインボーナスというものがあります。これは特にすべての人に対応していて、すべての人が参加した後に自分より後に参加する方全員から稼ぐことができます。So as you can see, our new global line has just started on the 9th of March and it lasts for the period of 90 days. ご覧の通り、
このグローバルラインボーナスは3月9日に始まり、90日間続きます。And during that period, you are going to earn a share from everyone else who joins after you, meaning that to get a position in the global line, all you have to do is purchase one of GYMSTREET's products. この期間中、皆さんより後に参加した方、すべての方から稼ぎを得ることができます。これに参加するためには、その期間中にジムストリートの製品を購入するだけで参加することができます。But yeah, let's not talk about this too much, but actually have a look at it in our dashboard. 長く説明するのではなく、実際にダッシュボードでお見せします。So I'm right now inside of our partner area, and this is where we can find the global line bonus. 今ご覧になっているのがパートナーエリアですが、ここからグローバルラインボーナスを見ることができます。And you can see here with this example account that I'm using, I have entered at position 720, and since then 374 members have joined after me, and I earned a commission share from their generated revenue. ご覧の通り、私は720番でグローバルラインボーナスに参加し、私が参加した後に374人参加しています。彼らが購入した際に私にはコミッションが入ります。Now down here you can see, based on your purchase amount, you get either one or more shares to participate in the global line bonus. ご覧の通り、購入額に応じて、1つ以上の株式が割り当てられます。And with this example account, I actually only purchased NFTs worth $100, meaning I got one share. こちらの例のアカウントでは、私は$100で1つの株式に相当する、ポジションで始めました。And since then, all it took was 374 people who have joined after me to earn percentage-wise almost 2.5% in way less than 1 month. ここで私が、始まったポジションから374人、私の後ろにいる374人からのコミッションの総額で、今現在、たった1ヶ月の間で、パーセンテージにして、割合にして 2.5% ほどの稼ぎを上げています。So remember, we talked about our virtual miners as a way to refinance your virtual land in our metaverse. 先ほどバーチャルマイナーの例で、バーチャルマイナーが自分の稼ぎで、最初にかかった費用を賄ってくれるというお話をしました。Now, with the global line bonus, you have yet another powerful tool to generate some extra income during the period of 90 days. And here you're not earning virtual miner rewards, but you're actually receiving a share of actually generated turnover coming from people purchasing our products. ここでもグローバルラインボーナスもそのようなとても強力な道具として、バーチャルマイナーの際には報酬でありましたが、ここでは実際の人々が購入した際の売上のコミッションを受け取ることができます。Now, I totally understand that this might be a lot of information to digest in one, single starter webinar session. これまでの情報量はすでに、初めて参加した方にとっては多すぎるかと思います。So it's highly recommended that you contact the person who invited you here today, whom we would also call your sponsor, and ask them to show you around and help you get started at GYMSTREET. ですので、本日皆さんを紹介してくださった方、私たちはスポンサーと呼びます。スポンサーに、詳しく聞いてみてください。And by the way, this is also what you would do if you were to become active as an affiliate. それはちなみに皆さんがアクティブアフィリエイトになった際にも同じようなことをします。But if you go to our YouTube channel, you will also find an awesome tutorials playlist that's also available in Japanese,
where we have, for example, our complete onboarding process recorded in a thorough video tutorial. ですから、このような詳細な情報は私たちの YouTube チャンネルのチュートリアル動画で日本語版もあります。そこでオンボーディングプロセスのすべてを説明しています。Now, for those of you who are already active as affiliates, I'm now going to show you the next update, which is this. すでにアフィリエイトとして私たちと共に参加してくれている方には、次の情報はいりません。So we have just started, let's call it a competition. So for the remainder of April, everyone who is generating turnover with direct sales commissions, meaning first line commissions, you will not only earn 10% direct sales commissions, as stated in our affiliate plan, but you will earn an extra 10% on top that you get paid in Gymnet. 失礼しました。基礎メンバー向けの情報ですね。これは直接セールスコミッションがアフィリエイトプランにある額に追加で 10% されるというのが4月末まで有効になります。Right? So normally on the first level, you're earning 10% commission, and we double up that amount during April. So good reason for you to go out there and generate some revenue to earn extra income during April. 通常ですと、一番最初の一番低いレベルで 10% 受け取れるコミッションが、2倍の 20% になるというのを4月の間行っています。Now, as you know, we also have some leadership incentives for those of you who are really serious about building a business. And even here, we have an extra special started for you. ご存知の通り、リーダーシップインセンティブというのを、より真剣にアフィリエイトビジネスを行っている方向けに、そういうものが存在していますが、こちらでも追加のボーナスが、行われています。So as you can see right here, when you reach these leadership awards, you are granted a cash bonus each time you reach the next one. このように次のランクを達成するごとにキャッシュボーナスが受け取れます。Now, I want you to have a closer look at the gold pin right here. That's $1,500 cash bonus. The platinum pin with the $3,000 cash bonus, and diamond, where it's actually, it was the plan to invite you on a trip. こちら右上のゴールドで$1,500のキャッシュボーナス。その次にプラチナで、$3,000のボーナス。そしてその次のダイヤモンドのピンでは、旅行に皆さんをお誘いする予定でした。Now, for 2 months, we are going to add some extra cash bonus for those of you who reach the gold, platinum, and diamond pins during this promotion period. ですが、これからの2ヶ月間、ゴールド、プラチナ、ダイヤモンドのピンを受け取った方にはダブルでボーナスを行います。So those of you who are reaching gold, you will not get $1,500, but $2,300 cash bonus instead. ゴールドピンをそのランクを受け取った方は$1,500ではなく$2,300受け取ることができます。Those who reach the platinum pin are not going to receive $3,000, but $4,500. そしてプラチナランクを受け取った方は$3,000の代わりに$4,500受け取れます。And since it came to our attention that many people, even though you love to be invited on trips, receiving a cash bonus is also quite interesting. So during these 2 months, we have replaced the diamond trip with a $10,000 cash bonus. そして旅行に行くのも皆さん楽しいかと思いますが、キャッシュボーナスというのも魅力的ですので、これからの2ヶ月間だけダイヤモンドのキャッシュボーナスを$10,000としています。Now, these are leadership incentives, and as the name already says, this is for those of you who are quite serious about building your affiliate business with GYMSTREET, and to motivate you even more within the following 2 months. If you reach one of these pins, you can
be happy about an extra cash bonus on top. これはリーダーシップインセンティブという名の通り、ジムストリートと真剣にアフィリエイトビジネスを構築しようとしている方向けですので、それらの方はこれからの2ヶ月間のみ、このような追加のボーナスを受け取ることができます。Now, the next slide, this is both for those of you who are new here today, to let you know that we have some special offers, which we call the super bundles, where you can get the included land parcels and virtual miners at a discounted price. そして次のスライドでは新しい参加者向けに、セット価格をより割り引かれた価格で受け取ることができます。So as you can see here, these super bundles, you can see the regular price that you would normally pay for the amount of land parcels and miners included, and the regular bundle discount that anyone gets if they purchase one of these super bundles. このようなスーパーセットにおいては通常価格があり、さらにセット価格というものが存在します。Now, with the start of our new global line, we have also initiated a 30 days new global line Kickstart promotion where we add yet another 15% on top of the super bundle discount that's already there. そこで私たちはグローバルラインの開始に合わせて、追加のプロモーションでセット価格にさらに 15% 追加しています。And those of you who are completely new, meaning you have not been a member of GYMSTREET before, you have not purchased any land or miners yet, you can get up to 10% additional discount on top again, which would further reduce the price that you would pay for the super bundle. さらに、ここでまだ新しい参加者で、まだ土地もマイナーも購入していないという方は、さらに NFT ターボの最大 10% までの割引がつきます。Now, to quickly help those of you who are completely new understand what I'm talking about, let's come back here to our dashboard. ここで話がこんがらがってきた新しい参加者のためにダッシュボードからもう一度ご説明いたします。And those are right here, the special offers. As you can see, if you purchase the land and miners as a super bundle, you get them at a discounted price. それがこちらのスペシャルオファーからあります。スペシャルオファーでスーパーセットをセットで購入することで、セット価格で購入することができます。And for example, here in the R22, included are 90 land parcels, 360 miners, plus 25 upgrades, which allows you to hold even more miners on each of your land parcels. 例えば R22 のスーパーセットでは90の土地区画、360のマイナー、25のアップグレードが入っています。このアップグレードにより一つの土地により多くのマイナーを設置することができるようになります。So if you're interested in becoming a landowner and getting started with GYMSTREET, it's highly recommended that you sit down together with your sponsor and to help you understand the high benefits, the great benefits that you get by purchasing one of these super bundles to get started with. ここで土地所有者としてジムストリートに参加したい方は、ぜひパートナーの方に詳細をお聞きください。All right, but then there's a catch because the 30 days, they're actually almost over. In fact, this promotion ends today. ですが、ここで、残念なお知らせがあります。この30日間の期間というのは、すでに30日間ほとんど終わってしまっていて、本日終了になります。So it's right now 3 o'clock in my time zone, and it's going to end exactly 9 o'clock Central European time, meaning it's another 6 hours from now as we speak that these prices are still available. この価格は今私の、ヨーロッパの時間で3時ですが、もう6時間、私の時間の9時まで、これから6時間だけ、割引率が保持されます。
And there's yet another thing that you need to know about. It's that we're planning to change the composition of the super bundles, meaning there's going to be more land parcels included and less virtual miners than it's currently the case, even though the overall value, of course, will still remain the same. さらに私たちはこれからスーパーセットの中身を変更しようと考えています。土地の数を増やし、マイナーの数を減らし、その価値はこれからも変わりませんが、中身を少し調整したいと考えています。So again, to help you understand, looking at this example right here, where's my mouse? The R22, right now you get 90 land parcels and 360 miners at the discounted price. Later on, after we upgraded the bundles, which is planned for May to be due, you would get, let's say, just for example, 120 land parcels and 300 miners or so. I'm making up these numbers, but this is just to help you understand. We talked about refinancing your virtual land. If you would still like to get more miners included in your super bundle, you still have the chance to secure one of these at the current composition during April. さらにこの割引価格でセットを購入するのは本日までですが、5月ぐらいにはセットの中身の構成が変更されますので、例えばそれがわからないですが、土地が90ではなく120に増え、マイナーが360から300に減るというような感じになります。ですので、これから先、より多くのマイナー欲しいなと考えている方は、今のうちに購入することをお勧めします。All right, guys. But it's not nothing to worry about because the next promotion is already in place. That's going to start tomorrow. However, as you can see, the discounts are going to become less. So the 15% discount with our Kickstart promotion will end today. And starting tomorrow, it's going to be 12, then 10, then 8. And towards the end, there's still going to be 5% extra discount. これでまだよくわからないという方も心配しないでください。本日まで 15% の割引率が保持されますが、明日からまた別のセールが開始され、そこでは 15% ではありませんが、12% の割引率となります。そしてその次の週は 10%、その次の週は 8% というふうに続きます。Now, I think you already know about how these work. We had something similar at the end of March. This time it's going to be the same thing, but it will stretch across the remainder of April. 3月の終わりのセールと同じような形になります。今回は4月末まで続きます。Okay, and then one more thing I want to educate you about, and that's our recent NFT update to help you understand what has happened here and how the NFTs, the tokens are now working or behaving differently from as it was previously to this update. ここで皆さんにもう少し教育する、お教えする情報がありますが、NFT の新しいトークンの仕組みについてお話しします。And without going into all these details, this post has also been shared in our Telegram group, so you can just go back there and read through it again. これからお話ししますが、この投稿の内容はすでに Telegram に投稿されていますので、皆さんもご覧になることができます。The main thing that you need to understand or to know and understand is that the amount, the NFT amount that you will see in your wallet when you import the token addresses is going to differ from that what you will see in your NFT balance in the dashboard. ここで大事なことは、トークンアドレスを入れた際に見られる NFT の数がダッシュボードに見られる残高と別になるということです。All right, and I'm just going to show you here with my example account what I mean. ここで私が何を言っているのか、私の例のアカウントでお見せします。So, wait a second. So up here at the, when you open the contract addresses, here you find the
token addresses for the land parcels and virtual minor NFTs. ここでコントラクトアドレスを、開けますと、トークンアドレスから、土地マイナーの、アドレスを見ることができます。And you can import these to your wallet. So you can see that here. これをウォレットにインポートし、And then you will see the amount of NFTs that you own in our metaverse. そこで私たちのメタバース内で皆さんが保持している NFT の数がご覧になれます。Now, previously to the update, and that's why the transaction fees were so high, you had to pay for every single NFT to get minted and sent to your wallet. So in this example here with the R22, that means 90 land parcels and 360 minor. So in total, there was 450 NFTs to be minted, which summed up to quite a bit of transaction fees. これまでの NFT アップデート以前は取引量が高かった理由でもありますが、一つ一つの NFT が、ミンティングされるプロセスが必要でした。こちらの例では470の NFT がミンティングされるプロセスが必要でした。And to get around this, our developers came up with this solution. Instead of you minting every single NFT, you will just get one NFT as a placeholder sent to your wallet, but the information about how many land parcels or how many miners in total get stored in the smart contract. So when you connect your wallet to our platform, you are then going to find your actual balances here. これを避けるため、一つ一つミンティングするのではなく、一つの NFT をウォレットへ移し、それ以外の NFT の情報はスマートコントラクト上で確認することができるようになりました。And you can see that here pretty well. So I have one land parcel NFT shown in my wallet. However, it's actually two land parcels that I have in my NFT balance because I had bought an additional after the upgrade. こちらの例では私のウォレットに一つの NFT がありますが、実際のダッシュボードには2つあることが見れます。And the miners that I had purchased previously to the NFT update, there is 2 miners in my wallet and also 2 miners in the dashboard. If I were to purchase additional miners now, I would see this number increase. However, in my wallet, I would still see only 2. アップデート前に買った場合は、アップデート前にはウォレット内に2つ、ダッシュボードでも2つと表示されたことが、現在はウォレットでは1つ、そしてダッシュボードの数が、上昇するようになります。Right? And that's exactly what this long text right here is explaining to you. ここでの長い文章の中身が説明しているのはそのようなことになります。Now, I'm sorry it's taking a little bit longer due to these updates, but there are just 2 more things that you want to know about. And the next is this, that next week we're going to implement yet another update to our platform, which is going to make things so much easier for all the new members that you're going to sponsor as team members if you're an affiliate. ここまでアップデート情報が多くて長くなってしまいましたが、あと2つだけ情報を共有させてください。来週、新規参加者にとって、より簡単になるようなシステムが、アフィリエイトの方が新規参加者を呼ぶ際により簡単になるようなシステムが加わります。Now, currently, it's still the case that if you want to connect, to sign up and connect to our platform, you need your own external wallet, such as MetaMask or Trust Wallet. 今現在では、私たちのサイトに登録つなげるためには外部のウォレット、トラストウォレットやメタマスクなどの外部のウォレットが必要になります。
Now, these will not be needed anymore with this update because we are going to release our own integrated wallet within the platform. As you can see here, there will be my wallet right there in your dashboard. その必要がこれからなくなります。外部のウォレットではなく、統合された私たちのウォレットがマイウォレットから閲覧できるようになります。So for every new member who signs up after we release this update, they are automatically going to be assigned their own wallet address, where they will also be the owner, so you can export your own seed phrase, you own your keys, so you have the same security level, but it's a lot easier than having to connect your external wallet. アップデート後に参加する新規参加者の方は自身のウォレットアドレスをこのように受け取ることができ、自身のキーを持っているため、セキュリティの度合いは同じですが、外部のウォレットを使うよりもより簡単に登録し、つなげることができるようになります。So you can then simply send your BUSD, for example, to your internal wallet and also use it to pay for your NFT purchases in GYMSTREET. ですので、例えばこのアップデート後には BUSD を内部ウォレットに入れ、それを NFT 購入に使うことが可能になります。Or you can still use all the other available payment options, such as Bitcoin, Ethereum, that are also there, of course, as well. またもちろん別の支払い方法、ビットコイン、イーサリウムなどを使うことも可能です。All right. Of course, you will be informed in the Telegram groups and channel once this update is released. However, I just wanted to let you know already today that this is going to come and it will make things so much easier for all the new members. もちろんこれらの情報は随時これからテレグラムグループチャンネルでも詳細についてお話ししますが、今分かっていることを皆さんに、今のうちにお伝えしておきました。Now, those who are already connected with their own MetaMask or Trust Wallet addresses, you will have to keep doing it that way because you are already saved in the smart contract with your wallet address. So you will need to keep using that, meaning this update is going to regard new members, mainly. 今まですでにメタマスクやトラストウォレットなど外部のウォレットでつながっている方は、そのウォレットがスマートコントラクトにセーブされているため、これからも同じようなプロセスになります。今までの更新事項は、これから参加する新規参加者向けとなりました。Okay, and we're almost done. One more thing I want to educate you about is that those of you who have already purchased their Cash FT card and you want to top it up using cryptocurrency, understand that it's ERC20 tokens. So do not send BUSD or even BNB on the BNB smart chain to your Cash FT account. They can only process ERC20 token regarding these currencies. もう一つ情報ですが、キャッシュ FT カードに仮想通貨をチャージしたい方、ここでは ERC20 トークンのみが使えますので、BUSD、BNB をスマートチェーンを通してキャッシュ FT にチャージできません。So even if you own, let's say, for example, USDC or USDT, but you have them on the BNB smart chain as BEP20 tokens, you would need to convert them to ERC20 tokens to send them to your Cash FT account. 例えば USDC、USDT を BNB スマートチェーン上に BNP20 に持っている方は、まずはじめにこちらにある仮想通貨にそれを変換する必要があります。All right, and also we're right now in the accounts section. There's also the internal crypto wallet within your Cash FT account, and there it even says ERC20 tokens right here. So know that this is what you can use only
BNB Smart Chain is not supported at CashFT since it's an external provider and they only support Ethereum network. 内部の仮想通貨ウォレットにも書いてある通り、私たちは ERC20 トークンのみを扱っていますので、BNB スマートチェーンなど外部のものは取り扱っていません。Now, this is only in regards to these currencies that are processed as ERC20 tokens. If you're sending Bitcoin Cash or Litecoin or Bitcoin, they have their own native networks, of course, that are being used. So these are the currencies affected that you need to use them as ERC20 tokens on the Ethereum blockchain. イーサリアムブロックチェーンで使うべきなのは、こちらにある、赤い文字で書いてある ERC20 のトークンになります。その他、ビットコイン、キャッシュ、ライトコイン、ビットコインなどは、それぞれのルートで入ります。All right, so please share this information with your team members, where you know that they have already ordered their CashFT cards to let them know, because we have gotten quite a few support requests from people who accidentally send smart chain, tokens to their Ethereum addresses here to CashFT. It can be, what's that again? Recovered. However, it's a very, difficult, time-consuming process. And of course, we do not want to have to go through that hassle. So it's much better if you just do your own due diligence and make sure that you use the Ethereum network here. この情報をすでにキャッシュ FT カードを購入した方々に拡散してほしいです。スマートチェーントークンをイーサリアムアドレスに送った方は、そのお金をまた取り戻すことはできますが、時間と労力のかかる少しめんどくさいプロセスになりますので、このような情報を提供させていただきます。All right. I hope you're not yet asleep. I know it's late over there in Japan, but I have one very, very exciting news to share for you now as we're getting to the end. もう日本では夜遅くになっているとは分かっていますが、まだ皆さん起きてますでしょうか。最後にもう一つだけ、とても素敵な、面白い情報を提供させていただきます。And that's this. Next week, you will have the chance to meet us live. We are coming to Japan. 来週、なんと私たち自身に日本でお会いすることができます。私たちが日本に行きます。So the event is going to be hosted by one of our top leaders, whom I believe she's also here with us right now in this live webinar, which is Ashley Hiroko, or I don't know how to say it right. Hiroko? Yep. 来週、私たちのトップリーダーであり、本日も参加してくださっている、アシュリー・ヒロコさんが開催してくれる、イベントに私たちも参加します。And our CEO, Frank, together with our advisor, Claudio, they're going to be there to, introduce GYMSTREET live in person to you in Japan. 私たちの CEO、フランクとともに、アドバイザーのクラウディアも参加し、皆さんと、対面でお会いできることを楽しみにしています。So this information is today exclusively being shared for the first time here in this live webinar before we're even going to post about it in our Telegram groups. この新しい情報はまだ投稿もしていなくて、皆さんがお聞きできる初めての方々となりました。And then again, next week, we have another very exciting webinar in place for you. This time, we're going to have our special guest, Armin Derag, with us, who is going to talk to us about how to set up a company in Dubai, which can help you save taxes big time. 来週またエキサイティングなウェビナーを予定しています。来週はアーミン・デラグが参加してくれ、彼がドバイでの会社設立により節税する方法を皆さんにお伝えします。Now, just like any of our live webinars, but next week,
this is a special webinar with our special guest Armin Derak right here, which you definitely do not want to miss. 毎週ですが、来週は特に彼のスペシャルゲストを伴ったウェビナーになりますので、どうか皆さん、また参加できることをお楽しみにしています。And then, of course, to wrap it up, as always, to remind you that if you visit our link tree right here, you will find the complete overview of all our social media channels in one place so that you can follow us all across Facebook, Twitter, Instagram, Discord, Twitter, you name it. And of course, very important, YouTube. そして最後になりますが、リンクツリーから私たちのすべての SNS チャンネルをフォローすることができます。YouTube、Twitter、Instagram、Discord など皆さんもフォローしてください。So let's do it like this. I already have that open right here. So this is the link tree I'm talking about. And as you can see here, all our social media in one place so that you can easily just click or tap on them and subscribe to our channels there. こちらが SNS、リンクツリーからの SNS になります。こちらをクリックするだけで簡単に登録することができます。All right. Now, I'm just getting ready here. So at this point, let's come back here to my final slide again. I would like to say thank you so much for being so patient and staying all the way to the end with our live webinar for this week for our Japanese community. 最後まで皆さんご清聴くださり、本当にありがとうございました。I really hope you enjoyed the session and that it was informative for you and also that you are as excited as we are about the updates that we shared with you today. 本日のセッションの情報を皆さんも私たちと同じくらい楽しめたということを、期待しています。So, arigato minasan, mata laishu, and make sure to stay until the very end because we're now going to do our live raffle together. We have 150 participants here in this webinar, meaning we're going to raffle 6 land parcels. 本日のこれまでのセッション、私と同じくらい楽しめていただけたらいいなと思います。これまでありがとうございました。All right, そして最後に抽選会を行います。150人ほどの参加者ですので、本日は6人の当選者が、生まれる予定です。Sorry for interrupting you here, Sora. We can stop the recording now, please.